Rupanya miwa nyang ikot seumayang tajam nyan teungku geudam. Geudam nyan beungéh geuh. Lagée nyan ureuëng ka abéh geuwoe traweh nyan, geuduek bak binéh trang mandum peuté-peuté nyang ka keunong asam urat, kolesterol, rematik. Geuteubiet Pak Geuchik geutanyong, "Nyawa nyoe peue hana woe lom?" "Beréh droen Pak Geuchik, beréh." "Pat neucok imum lé malam nyoe droen?" "Pakon?" "Peue tajam-tajam that. Ikira rakaat phon nyoe kubeudôh lé nyoe keu nan teupeue na, nan teupeue. Nyoe peureulée saboh rombongan nyoe, saboh rombongan nyoe mandum hana seumayang lé. Nyoe singoh hana seumayang lé bak meuseujid nyoe, boh nyan ingat, ingat." Ka hanjeuet meunan, nyang hana paih tapeupaih. Peue hana paih. Singoh neu lom teungku nyang tajam keunoe, awak lôn singoh kok seumayang bak meuseujid gob mantong. Ho seumayang udeb bak meuseujid gob pokok jih kok seumayang. Kon lé meuseujid nyoe seumayang sabe-sabe tajam jih inoe. Biet-biet ureuëng inong bunoe keucewa meutuah. Padahai gobnyan sisa-sisa umu watée ka tuha geuneuk seumayang beusantai, geuneuk ibadat, keudroe geutuha-tuha. Hanjeuet geuseumayang kareuna tajam that. Rupanya geumupakat sabe-sabe tuha geuh, malah singoh biet-biet seumayang bak meuseujid gob di saboh teuk nyoe. Geumupakat. Nyoe. Singoh lheueh buka puasa nyoe, geu-WA, rupa jih na geupeugah grup saboh peureuté tuha. Geu-WA jih inan, tanyoe lheueh seumayang Maghrib meusapat ikeue meuseujid droe teuh. Inoe ikeue meuseujid nyoe geumeusapat nyoe, nyang ban. Degé geuh. Lheueh geumeusapat na 15 geuh, geujak bacut-bacut ngon tapak nyoe. Geujak u meuseujid saboh teuk udeh. Watée geujak nyan meurumpok ngon Pak Geuchik. Nyak wah, ho nyoe. Ka lheueh peugah beuklam, seumayang lé inoe tajam-tajam that, seumayang keudeh. Kon bék meunan, teujeuet taubah, taubah ta-eu teungku laén. Neuseumayang keudroe neujak inong ngon masyarakat nyang teuga-teuga mantong, kamoe nyang leumoh-leumoh nyoe, meunyak mita teungku leumoh keudeh. Geujak ureuëng inong nyoe teungku keudeh, hana geuteupeue nyan, trok keudeh bak meuseujid jih, imum nyang tajam malam baroe inoe, malam singoh minah keudeh. Trok keudeh meugeupéh ulée di nyawa nyan, geupeugah teuk donya nyoe cék that rupanya. Ho-ho nyang tajak, pembalap nyan dai imum. Bék meunan, sama-sama ureuëng syiek bangai berbahagia. Mengenai buleuen suci Ramadan ureuëng syiek lôn, nyang pertama lôn keuneuk tegaskan, bék tuwoe neuniet. Niet puasa Ramadan itu penentu daripada puasa. Karena dalam mazhab Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahimahullahu taala itu punya aturan. Dalam mazhab Syafi'i, simalam tapuasa, simalam taniet. Meunyoe na taniet, berarti na tapuasa. Meunyoe hana taniet, berarti hana puasa. Ka, lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe hana puasa, jeuet tapajoh makanan 'oh uroe? Hukumnya haram. Meunyoe hana tapuasa, hanjeuet pajoh makanan 'oh uroe, tapajoh hareuem. Teuma teungku hana tapajoh sapeue sit teungku, na geubi pahala? Geubi. Kon pahala puasa, pahala menghormati kesucian bulan Ramadan dan menghormati orang yang sedang berpuasa. Man uroe nyang tinggai wajib.